We are live now. 1 minute a la bak e, kan hung lut an ta. A link kha lo share tawl ei tiu a, vawizana ei guest ding hi a hmel khawm a ṭha ser sawr khawp el a. Mi 37 zetin in mi lo nghak a ni maw e, lawm a um taluo. A link kha lo share ei ta, vawizan chun hoi ding a nih. Hi ei guest hlak hi hmel ṭha ser sawr si, a ngel vuk hlak ang el a nih. Views kha hung tam sin chu chun ei ṭan nghal ding a nih aw. Lawm a umin lo nghak pan pan a, kan lawm taluo cheu. A link kha status a dam mi lo sie pek inla, group hai a dam lo share ei ta. A pung pei, a pung pei lawm a um. Vawizan chun hoi an hoi ding a nih. Ei ṭan vang an ta, minute 2 vel zuk innghak ei ta. 100 hung tling sin chu chun ei ṭan nghal ding a nih aw. Tuhin 63 a hung pung nawk deu deu, lawm a um. 100 hung tling sin chu chun ei ṭan nghal ding a nih. A van hoi thei deu a. Comment hai khawm a ti man hoi e. Lawm a um. Ei dam e, ei dam e. Lawm a um. 100 a tling vang. A ruol ei hriet chak te, ei hriet vang vang tuhin 81 ei ni ta maw, 100 a tling pha lei ei zuk ṭan el ding raw se. En hman naw, bul tieng en hman naw hai kha an hoi ngai naw a maw, 89, lo share ro le. Ei guest nu hi ei lan ṭawngtir naw ni, a ruol ei hriet chak ta e. Kei khawm ka hriet chak taluo ta ruol. A link hi lo share e, 99 AK. Ei zuk ṭan el thei ding an chu, ei zuk ṭan el thei ding an tei ti. Let's start. Yes, we can start. A muk nu. Aha, a lawm taluo ding. Ka ring reng in inhme baka in mi hung ti hi chu. Ka ring reng, kei khawm ka zuk in en a. Kan inhme chu ka ring reng a nih. A ruol hriet chak an tam e. A muk nu, let's start eating. Oh, a ṭha, a ṭha reng reng. Views a tam hrat taluo. Ṭan el ei tiu aw. Ei hem an dam an ta, 129. Views tam hrat deu vawizan chu. Ei guest nu hi a fel a, fel a na vawizan ei guest nu hi. A nal deu, Ezra le Noel star nu. I hriet hlak am? Sophia hi lien a lien an ta, nan nghak ta bawk maw. Okay. 171 a tam hrat taluo, minute a fe zing leiin Obed Rulngul damin a hung comment an ti. Ngaman nekin hoi ngei naw ni, vawisun kei Ngaman ka fe ve naw ni, kan hman naw a. Aw, in hmel ṭhat ve ve an hung ti. Kan lawm taluo. Lawm taluo. Hmar ni ngei naw nim. Hmar ni ngei naw nim. Papui khawm hung ṭawng ve awi ne. Ana chu ei comment hai kha ei fimkhur met naw chun chu mi dang dangin an lo en ve ni lei khan maw. Hmel ṭha live pui chu views tamna, an dik an nawm. Tara 200 chung ta, lawmum taluo, ṭan el ei tiu maw. A bula inthoka lo nghaktuhai ta ding lem chun chu sawt a sawt an ta. Okay, lo ṭan ta ngei ta. Tuhin lo ṭan el ta ngei tiu a. A views a tam taluo ta, 243. Lut hai chu lut zing an ta, bul en hman naw hai khan ei live zo pha le an lo ve en el ding ni sien la. Awle, vawizana ei guest hi nunghak Sophia Bite a ni a, ama hi air hostess a ni a. Khawlai airlines am a na ti hai kha nakie ei indon ding ni sien la. Ama hi buoia tulai training a nei lai a ni leiin, zan dang dar 8-a ei thaw hlak kha vawizan ruok chu minute 30-in ei suk naw a, 8:30-in ei ṭan a nih. Kha sunga in mi lo nghak, in comment hai ka tiem a, in mi phurpui a, kei khawm ka lawm em em a nih. Awle, tuhin lo ṭan ta ngei ta. A hmasa takin Sophia, i self introduction i mi nei pek hmasa tak, i mi nei pek ka ta vawizan hin ka nervous me ta nih. En hriet thiem tho ka ring, ka nervous khawp el vawizan hin. Self introduction a hmasa takin mi nei pek thei dim? Awle. A hmasa taka dingin U John ka lawm bek bek a, hi iengkhat YouTube live streaming i mi thawpui hi. Kei khawm mipui hienga live chu Instagram ti lo chu ka vei khatna a nih a. Iengzak ka nervous deu met a. Hang ka lawm em em a, i chunga lawmthu ka hung hril ni sien la. Chun ka hming chu Sophia Lalparmawi a nih a. Tuhin Bangalore-a seilien, umin sin ka thaw mek. Khawlai khuoa pieng le seilien am i nih a? Ka piengna hmun hi Manipur, Ankhasu-a pieng ka nih a. Chu chun school chu ram tina dam ka kai a. Chu chun Hmarkhawlien-a hin ka um rawn. Oh. School kaina hmun i zuk hril, Hmarkhawlien-a seilien, Ankhasu-a pieng maw? Oh. Tu khan i school kaina hmun hai i zuk hril leiin ruol chun khawlai hmun hmun am school i lo kai hlak ta? Young Learners-a khan KG 1-a ka thaw a, chu chun Ankhasu-a khan 5 chen ka thaw a, chu zo chun Hmarkhawlien khan class 10 chen ka zo a. 11 le 12 kha Mylapore Higher Secondary School-a ka zo. I hobby mi hril pek nawk la. Ka hobby chu hi free time ka nei pha pha le hi hlasak ka thiem naw a, chu hlasak ka hnik a, chu chun hi lam ti hai ka hnik a, chu chun ni deu tak. Chu chun additional-a dingin hi free time ka nei pha pha chu hi lekhabu ka tiem a. Air hostess i nih a, air hostess-a hi an dung khawm an sang an ti hlak a maw. Tuhin feet iengzam i nih? 5.4. Eu, en ang char a ni chu te, kem 5.4, nang khawm 5.4. En ang char, zakuo dum ei hang hak nawk ve ve bawk e khei. Vawizan chu matching khawp el. I dress dit zawng hi mi hril pek nawk la, ieng ang dress am inthum hlak ti hai, ieng colour am i dit ti hai kha. Ka dress ka dit zawng, ka favorite color chu black le white a na, ieng tik lai khawm hi ka closet ka hawng chun chu black le white hi hmu ding a tam bik em em a. Chu chun dress ka dit zawng chu hi sweatpant, chu chun T-shirt hi ka hak deu tlangpui a. Chu chu ni deu. Lawm a um. I pasal ngainat zawng, pasal tieng hang lut ei ta, i pasal ngainat zawng hi mi zuk hril pek nawk la. Pasal ngainat zawng. Ka lungrila thil tam deu a hung inlang chu. Pasal ngainat zawng. An hoi thei. Pathien ṭi mi ni sien la, chun insung hmangai theitu maw khang tieng kha. Lawm a um. Viewers hai lai khawm chuong ang i pasal ngainat zawng chu an tam ka ring a. Anni le anni kha lo infie hai sien la, Sophia pasal ngainat zawng ka ni am ti hai dam kha maw lo ngaituo hai sien la, lawm a um khawp el. Ni tina i hun hmang dan hi. Ni tina ka hun hmang dan hi ka flight chang chu hi zingkar ka tho a, chu chun zingkar early morning flight ka nei chun chu hi i mei ti ding dar 3 dar 2 tlanga tho dam a ngai a maw, khang kha zan hai in vat vat a ngai an chu kha khan flight-a ei fe a, ei hung ṭin a. A kar chang chu ei sawl taluo a, hi ei zal, ei in tawp, iengkhawm phone khawm thaw pei lo hai ang chi khan hriet ka um hlak an chu. Apart from that, flight ka nei naw chang chu zingkar ka tho a, tlangpuiin 7:25 ka alarm a na. Chu chun hi ka workout a, gym-a hai ka fe a, gym an close chun chu ina ka workout a, khang khan ka workout zo khan breakfast, chu chun Netflix am ka en a, ina thaw ding a um hai ka thaw a. Chu, na. Thau, fak hi lo insum ta naw inla, lo thau ta inla, hi hi airlines tieng khan an pawm ding am? Overweight ti hai kha, iengtin am in thaw hlak overweight dam um phat? Chu chu tak chu hi, i height le inmil khan BMI a um a. BMI kha 21, tuhin airline dang dangin BMI average an nei zing a, kha khan BMI lo khel han chu maw, an ground ding che, an inflight tir naw ding che, weight loss hma khat. I dung le inmilin maw, i dung le inmilin i weight khom kha an mil ding. Oh, ka hriet thiem e. Sawl um ding a ni chu ti maw, in sin hi sawl um tak ding a nih. Sawl um ve kawng khat a ni tho. Ei hnam i hmu dan hi mi zuk hril pek nawk la. Nang i biography a tawpna taka dingin maw, ei hnam i hmu dan hi mi zuk hril pek nawk la. Ei hnam ka lo hmu ve dan hin, siet ni le ṭhat ni a hai hin, tlawmngaina hi ei hau em em a maw. Chu chun, ana chu mi harsa hai sawmdawna kawnga hin, ei ban hi a tawi met niin ka hriet a. An dik. Mi lo ngaisie chuong naw inla. Chun mi hlawtlingna kawnga hin inpak neka mi hrilsiet hi ei la ching hi poi ka ti em em a maw. Example in hi, mani nina inhre loa mi nun dit uluk le dit tui hai ang chi hi. A van dik thei dia. Hril nawk pei ro, ka pawm zawng tak a ni thil hril hai. Chu chu ka lo hmu ve dan kei tienga ding chun. Chu po chu ni. I lo study hne khawp el. Ka hril ngam naw hai i hung hril dawk a maw. I hlawtlingna min an chang phal le. Hnam lo ding, kei mi hnam lem rawi. Nang an hnam che nek chun kei mi hnam lem el raw hai sien. A san chu ka lo ngaituo ve hlak a nih. Min hlawtling a, i inpak nekin a dem zawng khan an thawk a maw. Ṭangkaina um ṭhak lo a nih. Chu chun mi harsa hai dam hi, mi harsa hai dam hi ṭhangpui nekin a dem zawng a, khang tieng pang kha chu hril ding a tam a, hril da lei ta maw. Mi varin pawlpui chu ei varna ding a tam nawk sawt niin ka hriet a, kei khawm ka bengvarna tam tak ka nei pha, lawm um khawp el e. Break chuong loin airlines tieng lut nghal lei ta. Air hostess ei tia, flight-a nuhmei, a bikin nuhmei, flight tienga lut hai reng reng hi air hostess ei ti vong a. Amiruokchu flight attendant a um nawk a. Air hostess le flight attendant hi a danglamna i mi hrilfie pek thei dim? Oh, a danglamna bek bek lem chu um naw, India chun air hostess ti nei inkhat vong a, ei pawm vong a maw. Ana chu ram dang hai hi male cabin crew a um lei khan India khawm a um naw chu a ni naw, ana chu hi flight attendant an ti tak chu an ang tho air hostess le, ana chu ram dang ei fe pha pha khan hi air hostess ni ta loin flight attendant kha mawi lem a maw, kha kha. Flight attendant. Chu umzie chu eini umna i zir khan inko dan khawm a um tina chu te maw. Oh, ka voi khat hrietna ni chu. Worldwide chun hi flight attendant an ti vong a maw. Ana chu India chu air hostess tiin a hming a put lem. Oh. Kha mi an hriet thiem lem. Oh, oh. Kei flight attendant an ti pha le, i maw ni ding, ieng line am a ni ding dam ka lo ti hlak a ni chu. Einin air hostess ei ti si, ana chu air hostess hain flight attendant kan inhung ti pha le, ka buoi hlak a maw. Tu khan i mi hrilfie pek lei. Ka lawm em em, ka voi khat. A fancy word. Air hostess ni thei ding hin iem poimaw i ti tak a? Air hostess ni thei dinga poimaw ka ti bek bek chu i ṭawng hi a poimaw ka ti a maw. Chu chun i ṭawng hi a ni tlangpui. San chu ṭawng i thiem naw khan chu interview voi iengzat, voi 20 fe la khawm i tling thei chuong naw ding. A basic kha i hriet a ngai tlat maw. Eini, India zuk ti bik inla, India chu Hindi le English hi a poimaw em em a. Hi international a ding chun chu English chau poimaw chu. And ṭawng hi poimaw ka ti. Oh, tuhin interview hei face ta ding a nih. Interview hi voi khat chau a ni naw ti chu ka hriet a. I voi iengzam a ni ti ruok chu ka hriet naw, kha lei khan interview hi voi iengzam face a ngai a? Interview hi i A tlangpuiin airlines hin inkhat dan an nei seng a maw, an ang vong naw a. Ka thawkna hlui Jet Airways a khan, interview kha, kha ni khan ka fe a, round voi hni, round voi thum a um a ti ro. Chu zo chun, a next day khan kha round voi thum a khan i tling a ni chun chu last kha HR haiin hi personal a inhmupuina che an nei ding an chu. Kha khan i tling chun chu, kha kha i tling. Ni hni a ni a, chu chun round pali um. Oh. Written ti vel hi um am? Interview hmain written a um am? Or interview hnung? Written, Air India chun written a um a maw. Chu chun SpiceJet hi, AirAsia ti vel, chu chun Jet Airways a hai chu chu written chu um naw. Air hostess lo ni nuom hai ta dingin a fe dan tlangpui hi an hriet chak ka nuom a maw, an hriet chak ka ring a. Chuleiin chun air hostess hi lo ni chak em em a na chu, a fe dan ding lampui guidelines a hre naw hai ta dingin hi hi i hrilfie pek thei di maw? Example, qualification, exam system, interview style hai khom ni sien la maw, hi chungchang hi details metin mi hrilfie pek thei dim? Oh, a tlangpuiin hi question hi Instagram tieng pang a naw le, chu chun hi relatives a naw le family through damin hi question hi ka dong rawn em em a maw. Air hostess ni ding chun hi inkhat qualification chu 10+2 a ngai a. Chun tuhin hi airline dang dangin rules an hung nei ta a. Example a dingin Vistara chun 60% i hmu naw chun chu i try thei naw. Khang kha hung ding chu. Ana chu airlines dang hai chun 60 hnuoi i hmu khomin i try thei chu. 12 pass a ngai a, chu chun minimum height kha 165 hnuoi a dingin. Hnuoi a dingin a nia. Chu chun international a ding chun airline dang international outside India chun 162 a naw le 161 a ngai a. Chu chun i mei ti ding inkhat air hostess ni ding chun chu tattoo nei phal a ni naw a, scar nei phal a ni naw a, tattoo lo nei khomin i thup thei naw chun chu kha kha a thei naw tawp a nia. Chun Hindi le English thiem a ngai a. Lawm um e. Tlangpui. A dang a la um? Kha po kha ni. Kha po ang kha ni qualification. Oh, na, okay, lawm um. Entertainment tieng zuk lut met inla tawite hi break ang deuin maw. Vawisana viewers hai hi pasal an tam em em a. Anni hai khom an hriet chak ka ring a, football tieng, Messi am Ronaldo fans? Ronaldo, obviously. A pahni naw. Ronaldo, Messi fans ni. Ronaldo. Eheu, Ronaldo fans a ni tlat, vawizana i guess hi. Lawm um e. Ronaldo fans hai khan chun lawm um deu. Hi chu ball pet ka en ngai naw leiin ka ngaisang naw ve ve nih. Lawm a um taluo. Okay, zuk lut nawk ei ta. Tuta i zuk hril dan ang, tuta i zuk hril ang khan, English le Hindi ṭawng a poimaw i ti a. An example, Hindi lo thiem ta naw hai sien, English char kha lo thiem hai sien, hieng hi an accept tho dim? A harsa met el thei, a san chu Hindi kha basic an hriet a ngai lei khan maw. Hienga ṭawng nal par par a, i ṭawng thei naw khawmin maw, hienga damna khawp ei ti dim ei ni ṭawng kha ding chun chu kha kha a poimaw ve a. Hindi lo thiem naw khawmin, introduction hai bek kha chu Hindi a by heart tawp. A ṭul an chu te maw, a san chu flight hai chu English vawng an hung hmang ta. Hindi kan va hmang bek bek naw a maw, kha lei khan Hindi lo thiem naw hai sien, English chau lo thiem hai sien, kha kha an pawm dim ti thu kha, kha leia zawna ka hung dawn a nih. Chuong a ni chun Hindi kha mani dam theina tawk hriet a poimaw tina ni chu maw. Oh. Kha chen en bik ta, i flight hming hi ka lan don naw che a, nang hi ieng flight am i nia? SpiceJet Airlines. Jet Airlines i ti ma? Jet Airlines i ti ma? Jet Airways a ka thawk a, chu zo chun SpiceJet. Jet Airways. Tuhin. Tun SpiceJet maw? SpiceJet. SpiceJet hi anni hi national am international? International, domestic. International, okay, internationally domestic maw. Iengtik kuma lut am i nih? 2017 kum bul. 2017 kum bul maw. Khawlai base am i nih aw? Khawlai base am i nih? Bangalore base ka la ni char char. I ṭhang a inthawkin Bangalore base char char. Oh. Oh, quarter an pek che ni e? Oh, quarter hi an pek ngai naw. Quarter an pek naw chu nangni private. Rent allowance a um vong a maw. Oh, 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 oh. A tam naw a chu. Oh. Oh, chu umzie chu, quarter an pek naw che loin house rent allowance a um a. Kha ha dungzui khan nangnin in inhluo el tina maw. Oh. Ṭha e. Kar khata hin voi iengzam in vuong hlak tlangpuiin? Hi, kar khata hin chawl official deuin voi khat hi roster off a um a maw. Chun i vuong i zirin hi rest period hi 12 hours kan nei a. Kha i zir khan a hril thiem an tak kan vuong. Oh, oh, oh. Ni khat chu official deuin hi off period chu kan nei chu rest period. Chawl hi vang um maw? Fe hung vuong in ta, hung kir nawk in ta, khang a fe ngat ngat a ni. Ei, chawl tak hi, aw, an tak ve. San chu eini hai chu hi transportation hi an tak ve met le. Ni khata tlung naw chang dam a um an chu. Chawl hi tlangpuiin 14 to 15 days hi kan lak thei a maw. Thla khat hin, I mean, 1 year a kan lak thei a, ana chu hi emergency deu a ni khat ni hni chawl ding khan chu chu an thei tho. Tuhin vuongna vuong hi mei mei ni lo ana, ṭi um a, ṭi um ei, i mani tia accident dam ei lo tuok chun chu ei dam dim ei thi dim lungrila um lo ding ana. Chuleiin chun vuongna in vuong ding hin in lungrila iem a um hmasa tak hlak? Ka lungrila, tawi tin zuk sap sa met lang hi lai hi. Taka hin, kum khat ka thawk zo hnunga inthawk khan hi. Hril rawh, hril rawh. An loading char char. An loading maw? Oh. Kei ka net am a ni ding aw. Hril thei a ni kha. Khum continue ka ti aw. Oh, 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 continue rawh. Kum khat ka thawk zo a inthawk khan hi ka khatin ka um naw hi laiin family a um kan ni le khin. Hi ka suok ding tawm zat hin ma thei loin ka pi hin ṭawngṭaina mi nei pek hlak a. Chun kei khawm ka vuong tawm hin Pathien venghimna ding hin ka lungril tak hin ka ṭawngṭai hlak a. A poimaw em em hi ṭawngṭai hi maw, i mei ti ding, hi chau chang hai khawm, le, chu chun a bikin flight hi chu i ti angin, a lo crash landing dam lo um ta sien la, ṭawngsie tlak a lo um ta lo dingin. Dam suok kha chu ring a um ta naw ni chu. Kha lungrila Pathien venghimna i ni zing pumin hi ka lo inready hlak em. A ṭha taluo nawm. A san chu, tuia hai hi chu safeguard hai dam a lo um a. Vuongna ruok hi chu a hawnpuia vuong ei ni lei khan i mani ti incident dam lo tuok inla. Lungrila khan chu ngaituona chu sawl hleng a ti kha lei khan. Ngaituona sei ve thei lungril, a ni taluo ding eini khawm ei vuong pha le, ngaituona sei rum rum thei ni, tu viran tu nei zuk ina. Hril zawm ta naw ngei ti ṭawngṭaina kha poimaw tak ti. A nih. Harsatna damnawna in tuok chang hin iengtin am in thaw hlak? Harsatna damnawna ei tuok chang hin hi two types a um a maw. Hi i vuong naw laia ina i damnaw, a naw le i vuong lai zinga hi i damnaw, a naw le hotel i tlung hnunga i damnaw. Kha kha um an chu. I vuong naw laia i damnaw, ina i damnaw ni chun chu hi policy kan nei a. Hi iengkhat kan base kha kan call a direct in, a naw le khawmin email kan thawn a maw, kan damnaw thu kha kan hril a, kha khan roster khan sick leave an mi pek a tiraw. Sick leave a khan ni hni hmain in report fit a ngai a, ni hni hmain in report fit thei naw chun chu medical certificate ti dam hi lak a ngai a, kha khan in report fit pha pha le khan medical certificate kha email a khan i sie sa ṭul a. Chun, chuong ang bawk chun duty laia damnaw, lo damnaw hai maw, khang kha direct in kan base hai kan call a, chu chun roster an thawk khan an mi sie ta naw a, kha khan hotel a kan tlung pha pha le khan hi sick leave in a fe a kan roster kha maw, kan dam pha pha le hi kan in report fit nawk a. Chun a zinga khan, a zinga naw le a zing nawk khan hi flight i operate a naw le i passenger ang angin maw i base hmun khan an inkir tir nawk ding che. Ṭha e. Flight hi sawrkar le private a um a. Hi taka hin nangni chu private in ni ti raw, SpiceJet hai hi. Kha taka khan in lo absent an ta. Iemani problem pakhat lei khan in lo absent ta. Hi taka hin in hlaw hai hin cut am? Chu, Spice a khan maw, aw, hlaw kha an cut. An cut ding. An ang deu vong an chu ti private hai hi maw. Sawrkar hi chun lo vang nei khawp el an ni chu an lo kai naw khawmin khang khan an salary kha chu thla tin an hmu thei a na. Hi takin Indian Airlines a lut hi a harsa viu am? I lo hriet dan a maw, Indian Airlines hi nang khawm i lo try ta hlak am? A harsa am? Air India maw? Indian Airlines chu Air India ni a maw? Aw, Air India a. Air India ni a. Air India hi chu ka la try naw hrim hrim. A process hin tak am? A tlangpuiin. A tlangpuiin a process chu hi south, north tieng pang hin division in an ṭhe a maw. Khat interview um ding pha pha le hin exam phawt a ngai a, chu chun exam a chun Hindi exam a ngai a, ti raw, chu chu zo chun i pass an chun chu kha i tling a. Na chu kei chu ka la try sin naw reng reng a san chu Jet Airways a ka thawk a, chu zo chun SpiceJet a ka thawk a, kha kha le khan hun ka nei naw leiin interview a fena ding. An tak ve ni chu maw, interview hi airline dang dang hai interview an hung buotsai a. Eini ei lo flight khan chu chu, eini khawm ei base hai an hriet kar an chu maw, airline dang hai interview nei ti kha. Leave kha lak thei bek an. A buoithlak ding an chu ten collide thei ding a na maw kha exam hun kha. A ni thei ta ding, nangni lem chu hun nei lo dingin nia. Hi taka private, Air India tieng, Air India le private jet hai hi in sawl dan an ang ve tho am? Sawl dan a tlangpuiin an ang ve tho. Chu chun kha airlines a hin tu dam hin example a dingin Air India chu maw hi 777 hai nei a, chu chun Airbus hi vuongna lien tak tak hai ram danga fena an vuongna an nei ni chu. Kha taka khan an tu dam hin Delhi to New York City dam an lo vuong ni sien la, hi 18 hours straight dam an vuong a ni chu. Kha sawl chun a domestic sector a chun hi a tlangpuiin kar chang le chu 12 hours duty chu kan nei ve tho in chu. Ana chu international an vuong kha chu rest period kha maw a sei bik an chu. Tuhin nang chu National ei ti, domestic, national le international inkawpin a maw. Hi takin international flight a hin, international flight hang ti bik ei ti, entirnan Air Arabia hai khawm um vong a, chi dang dang um a. Hi taka hin hi lo ṭhang nuom dam lo ni hai sien la. Hi a ṭhang dan, a process hi i hriet chun mi hrilfie pek thei dim? Indian nationality hai international airline a ṭhang ding, ṭhang nuom hai i tina maw? Entirnan, tu chena i hril hai kha chu India sunga mi hai a na maw, tuin international tieng pang lo ṭhang nuom hai ta dingin. Got it. International airline a lo ṭhang nuom hai ta ding chun kum kha 21 years old, 21 a inthokin a ni a maw. Chun 161 centimeter a ngai a, chu chun tattoo nei kha a thei naw a, chu chun scar kha thei naw a. Chun a tlangpuiin domestic line ang ve tho. Chu chun i lo apply ding a ni khawmin, hieng hin question hung indon an ti che a maw. Kha, tu dam hin Dubai dam i lo apply ding ni sien la, Emirates dam. Are you ready to relocate your place? Maw, kha ang khan question hung indon ding chen chu. No i ti khan chu chu a thei naw ding. Yes i ti khan chu chu. Hi in ready, yes i ti khan chu chu. Anni rama sin thaw thei dingin in zuom am tina chu maw. Kha ni chu. Kha ngai khawm kha hriet a poimaw vong a maw, nuom punga no lo ti el chi chu ni hmel naw chu ti. Tuta interview zuk hril ei ta, tuta international le. Interview hi India ram sunga hin an hung thaw am, annawleh a hmuna zu fe ding ti hi chungchang hi mi hril pek naw la. A tlangpuiin hi India hin an hung thaw hlak a maw, location khan hung pek a, hi thla khat, thla hni hma interview in maw. A tlangpuiin social media hai hin an update hlak a. Chu chun, chu hma chun ei lo apply phawt a maw, kha khan calling letter ei dong an chun chu interview khan ei va fe thei ni chu. Hi anni tienga inthokin respond a um naw khan chu chu direct tawpin ei va fe thei chuong naw. International flight pha le hin khawlai ram bung bung am in fe hlak? Tu lai tak chu i ti ding hi layover chu um naw a maw. International hi a tlangpuiin khawm hi a hmun i zir a na, a base i zir. A san chu Delhi a inthoka vuong dawk hai chu hmun dang dang international an fe a maw. Chu chun Bangalore tienga inthoka vuong dawk, Mumbai tienga inthoka vuong dawk hai khawm destination dang dang kan nei a. Hma khan chu chu kan fe ngun na tlangpui chu Saudi Arabia ti hai, Dubai ti hai. Chu chun Jet Airways a ka thawk lai khan chu hi Singapore, Bangkok ti hai, Dubai, chu chun hi Amsterdam ti hai kan vuong ngun. Bangalore a inthawk chun. I hmu danin chu i hril hai po lai chun maw, a ieng ram bung hi min an hoi hmel taka i fena china an hoi ding a i ring deu? Amsterdam inhoi ka ti kei chu. Ieng leiin am, a fai lei am, a boruok a thienghlim lei? A boruok an hoi bawk, chu chun a dei taluo bek bek naw a, hi vur a tla khawma -1, -2 ti hai dam a ni chu maw. Chu chun hi a boruok an hoi el khel a, a ram hi a changkang i mei ti ding maw. Mipui khawm an fel. Singapore khawm inhoi ka ring a. An hoi bek naw maw i hmu danin? An hoi tho. Singapore eini tlangmi hmel ang hi an tam an chu maw. Ka le chu hi Malaysia, Indonesia mi dam, ni dam mi lo, an mi lo indon hlak. India mi an hmu dan chun anni chu hi an mit kha a lien deu hiu chu chun an hnar hai an zum kha maw, an features a dang. An innuom. Eini le Singapore. Eini ram mi nge khom foreigner an sawn el kha te. Tulaia video viral Mizorama mi khom kha Korea mi sawn a. Mizo a lo ni khang deu khan eini le eini khom foreigners ei insawn mup mup zing lai a maw, kha kha chu lo thei loin foreigner chun sawn taluo ding che. I question tawpna taka dingin, i airlines tienga inhnikna nei le lo ṭhang nuomhai ta dinga suggestion pek thei neihai mi hril pek nawk la, tawpna taka dingin. Ei hril ta ang khan qualification ti hai dam tlangpuiin ka hung mention phur ta maw. I 12 pass a ngai a, chun hmeihai, eini Hmar mihai maw, hi ka ṭhalai chanpuihai tam tak hi airlines tienga lut ding hin ka dit em em a, san chu hi improvement na a tam a, improvement na ṭha tak tak dam a um a. Chun mi chun chu a hlaw tieng kha an lo hisap nawk ta hlak an chu maw, a hlaw chau kha ni lo. Changkangna a tam a. Communication tieng pang khom ni sien la. Oi, ka nervous ya. Ne, nervous lo ve. Kei ka um an nawm, nervous naw rawh. Nervous lo ding. I kuola ka um zing a nih. Tumruna ṭha tak nei a hi, i tling lo, voi khat interview a fe khawma maw, lo tling naw pal a ni khawma, don't give up. Ṭha, tumru kha poimaw tak a nih. Lawm um e. Awle, kha po kha kei a tienga zawna ka nei theihai chu ni sien la. Chun hi taka hin pakhat zuk, i channel danga mi zuk highlight zuk ei ta. I Nelson Khawbung khan zinga hin, zinga zana hin online concert Mary John kha a neipui ding a ni a. Amiruokchu a date kha an lo, ka ti, sorry, timing kha an lo suksuol a. 10 PM an ti kha suksuol a ni a, 9 PM lem ding a nih ti chu request um angin ei hung highlight ni sien la. Nelson Khawbung channel-a ding zinga zana 10 PM ti kha 9 PM lem ding a nih. Lo ve en seng dingin ei hung inngen ni raw se. Awle, kha po kha ni sien la. Tulai hin training i nei tia, ieng tieng pang am a ni ding i training hi? Chu lai chu i buoi khawp el a. I mihring chu ei future ding ei hriet thei naw a ti raw. Hi cabin crew life, ei ṭhat lai, ei vang lai hun chun chu vung thei ngei ta na chu, ei future kha ei hriet thei naw lei khan cabin crew i zo huna khan iem thaw nuom dam i lo nei chun chu thil pakhat bek i mani kut themthiem nei ka tum ve leiin hi off ka lak a, i makeup artist course kan chuk a, chu chu ka zo vang vang ta a. E, ni ngei chu ti. Chu chu ni ngei ngei, iengza course am a nih, ni iengza am, thla iengza am thil course in chu chu? 1.5 month maw. I zo vang an ta chu. Aw, ka zo vang. E, chu chu ni ngei ding a nih, tulai hin i makeup tieng pang kha, i photo i hung upload hai kha maw. Kha hma i post hai nekin tulaia mi hai a danglam bik a, a changkang bik ka lo ti reng a nih. Chuleiin chu ni ding a nih chu, makeup artist in chu kha danglamna ka hmu thei a nih kei khawmin. I thiem taluo, i thiem taluo. Beiseina lien tak ka nei a nih. A san chu tuta i inṭhangna hi chu private a ni leiin i nuom hun huna tawp thei ang kha hung ni a. Amiruokchu nangni a khan thiemna in nei chun chu in khatin business in run thei ding a na maw. Tuta i thil ngaituo chu ṭha em em, tulaia ṭhalaihai i nei problem pakhat chu mania thiemna nei lo ei tam taluo a. I mi thaw min an ti khawmin ka um mei mei, ka zal mei mei, an tha kha pam taluo nih. Mihriemin thaw thei nei, ei thaw theina kha eini chun chu ei zawng ngai naw nih thil thaw ding hi. Mani le mani intodel kha a poimaw a, chunga intodel theihai chu mi puitling a nih. Chuleiin chun nang khawm i thil thaw chu ṭha ka ti khawp el, i puitling taluo. Hlawtling ngei dingin ditsakna ka hung inhlan che ni raw se. Lawm taluo. Vawizan chu views a tam khawp el a, 400 kha chuong var var zing el a na, lawmum khawp el. Tuhin indawn nuom neihai ta dingin hun hawng ei ta, amiruokchu comment po po ei highlight ta naw ding. A poimaw tawm tawm naw kha chu ei suklang ta naw ding a ni lei khan. Comment kha zuk en ei ta, question, pasal question nekin nuhmei question kha ei hung highlight nuom ding a nih vawizan hin, a san chu nuhmei leiin relate deu a ni leiin. Question neihai khan Sophia dawn thei ding awm deu kha hung dawn inla, ieng iem in hriet nuom a. Zuk en lut ei tih. Message a chang ta nawh. A chang ta nawh. A qualification indawn rawn tia. A tlangpuiin hi taka airlines tienga hai hi chu 10+2 an zoin an lut nghal hlak a ni leiin, kha kha qualification kha i hril rin ka ring chuong naw a maw, Sophia? Aw. I qualification khawm kha poi chuong ṭhak nawh. Oh, qualification maw, 10+2, 2016 khan 12 ka zo a, chu chun 2016 ma khan hotel-a five star-a ka lo thawk a, chu chu zo khan, after like 6 to 7 months zo khan air hostess-a ka lut nghal a, 10+2 na, BA admission-a chu ka lak a chu ka exam. Khat, i hril rin chu ka ring chuong naw a, airlines dang dang hai khawm ni sien la, an salary hi hriet thei a ni dim aw, i hril rin naw chun maw, a san chu entirnan, lo ṭhang nuom hai ta ding khawm ni sien la, chu chu airlines-a chun, chu zat chun, nang chu pahnia i ṭhang ta lei khan, i hril rin dim. A tlangpuiin khawm hi experience a nia maw, experience, Jet Airways-a khan chu chu basic kha like 30 maw. Chun tlangpuiin 50 to 60, 50 to 60K plus allowance, allowance kha hi international dam an vung khan chu chu $108 khan allowance-a ding khan company-in an mi pek a, kha kha dollar-in ei lak a, India hung tlung thla pha le khan ei exchange-a khan chu 80 dam hi normal crew mei mei maw, 80 dam chu a tling ver ver, chu chun SpiceJet ta ruok hin chu chu a hlawm met. Ieng khan mi hril dan ka lo hriet ta maw. Air hostess hai hi an hlaw chu tam, amiruokchu an indei ngai naw an tia, pawisa hmang an thiem naw lei am, annawleh expensive taluo lei am an, hi hi i lo experience danin ieng lei am ning a ta, mihriem chu ang naw ti chu i hriet lai zingin air hostess hai hi an hlaw chu tam, amiruokchu an indei ngai naw ti tak hi iengtin am i lo ngai ve? Oh, a san chu hmang nep naw ei ha tam ve ni chu, chu chun khawpuia um ta chun chu khawpui rent hai chu tam an ta chu. Hi room sharing i nei khawma 11K, 12K hai chu personal-in maw room khat rent-a ding khan a fe chu. Chu el baka makeup ti pang hai, ei hmang hai hi, ei skin i mei ti ding. Ni tina makeup hmang ei ni lei khan, a cheap deu deu khan chu chu ei hmang nuom chuong naw ni chu, kha leiin changkang met ei ti dim, makeup tieng hin pawisa lut nasa ka ti kei chu. Oh, makeup tieng pawisa lut nasa maw. Chun tulai lem chu tlangpuiin pandemic a hung um a lem han chu salary cut down kha company tina khan a um ta lei khan a harsa. Indei. Indei harsa ding maw, ka hriet thiem taluo. A san chu insawl a nih. Insawl a, insawl ra chu in hmu ngei a nih. Kha kha mani sawl ra zuk hmang chu a poi dim a nih. Maw, nangni in kut suk ngeia in hmu. Amiruokchu indei lo rak khawpa expensive taluo a thil thaw kha eini lem chu ei pasi tawl a maw, ei sung le kuo hai dam ei chawm a ni chu kha lei khan i mani tia, over expensive kha chu a ṭha ka ti naw kei khawm. Nangni hai khawm pasal nei ding in nia. Ka thu hril te sei nawng in ti ka nek a thiem vawng in na, in var vawng in na, next question a ka hung indon nuom che chu. Ei zuk en che a, i complexion khawm a ṭha a, i hmel khawm a ṭha a, nuhmeihai nan hriet chak ka ring a, i skin care, iengtin am i vun i enkawl a ti hai kha an hriet chak ka ring a, i hi chungchang hi mi zuk hril pek nawk la. Skin care hi, skin care tieng hin ka uluk em em a, ti el ka ti kei chu. A hma chun chu, hi ka school kai lai chu ram ṭawl lai um a ni lei khan, i mei ti ding ei complexion hai khawm a hung dry a, chu chun a hung dip met a maw. Chu chun kha lai khan skin care kha ei lo, ei teenage hung ni lai hin chu skin care kha ei lo hriet ve bek naw lei khan ei lo thaw ngai naw chu. Pimples hai, dark spot hai ti hai hung um a. Na chu hi flight attendant ka hung ni inthawk khan mani skin hmangai maw, kha tieng kha hung ṭul ta lei khan, skin care, zingkar ka tho hin cleanser in ka hmai ka phih phawt a. Chu chun, chu zo chun toner ka hmang a. A product hai chu chu an hriet nuom an tin chu personal in Instagram amani i hung message hai sien la, hun ei lak sawt taluo ding a nih. Hriet a product hai ka hung hril vawng hai. Toner ka hmang zo, moisturizer ka hmang a, chu moisturizer hma chun serum ka hmang a, chu zo chun moisturizer, chu zo chun foundation. A ṭha. Tulai tak hi i chawl ti ka lo hriet a maw. I join nawk tum am? I join nawk ding? Join nawk chu ka tum aw. Chu chu i future plan i mani reng reng tu hin i makeup artist in chu ki tia. Tu hin ana chu i sin ei join nawk ding. I hi i future plan i mani reng reng hriet chak um an nawm. Future plan ti lema, ka hril ang khan hi i mei ti ding cabin crew-a chun ei ṭhat lai hun chau ei ṭhang thei a, a hnunga han chu chu ei ṭhang thei ta naw ding a na kha le backup plan chu makeup artist hi i fepui lang ṭha ka ti a. Chu ka lo inrirungna le ka beiseina chu nia. Chu dawr dam lo thaw thei ta la. Eini ram tieng am, a naw le khalai khawpuia khan, khawlai him dawr i siem nuom lem? Eini ram tieng hin a hlawk i ring am? Chu lai tak chu hi khawpui tieng chu saving a ngai rawn a, chu chun dawr set up ding chun hi pawisa nei met khawm a ṭul a. Chu chun i mei ti ding, ei veng tieng ka focus-na chu ei veng tieng hin ka thaw nuom a, i mei ti, Churachandpur tieng hin ka focus-na san chu eini, ei veng tieng mihaiin khawpuia product order lo a, khi lai hi product hi laia Bangalore, a naw le khawpui dang danga an hmang hai ang hi um ve sien ṭha ka ti a, ka lo set up thei chun chu i dawr thaw ka nuom. Ei veng tieng. A ṭha. Nakie khan hriet nuom hai zawna hung indon ro ka ti a, na chu in comment hai kha zawna tlak a ni naw leiin comment tienga question hai kha chu ka hung suklang dal a nih a. A san chu comment dan hi ei thiem naw a, chuleiin chun comment dan hi ei thiem phat phat le chu ei changkang el ding ni sien la. Chuong chu vawizan ei fe dan ding ni el sien la. Kei khawm tui la zuk dawn ka ti. Vawizan chu darkar 1 vel live tum ei ta, a san chu ei live zo hnunga le en hai ta dingin en phur um deu a, tawite amiruokchu content ṭha deu kha a ṭha ka ti leiin kei khawm. Nakie ta i hril sa lo, i hobby laia pakhat. Instagram-a khawm followers i hau a, reels ti hin hnik ve a nih ka hriet a. Lam hi inhawi i ti leia i thaw am a naw le, nang in refresh na dinga i thaw hi chungchang hi mi zuk hril pei pek la, ieng leia i reels tieng panga i fe am a na ti kha. Reels hi a tlangpuiin ka Instagram hi in lo check out chun chu reels chu ka siem tho a, chu mi ang ka siem bek bek naw a. Hi lam chu kan hnik a na chu hi mani inzakna maw ka nei ve hlak a. Le hin a kar chang hin chu hi tha tho deu chang um pha pha hin chu ka zuk siem zuk a hi. Like, mood a um chang pha pha le ka zuk siem a, chu nel. Mood off laia siem chi ni hmel naw de chu. In nui a ṭul a maw, reel siem. Tu khan family-a um ka nih i ti a maw. Tu khan tu tu am in um aw, hriet thei a ni chun. Aw. Bangalore khan. Ka pi, ka nu nu le kei ka sang, ka hnuoia mi kan pathumin kan um. Aw, aw, a ni ngei chu ti. Bangalore khan ieng kohran am in inlawi a? Hi lai hin chu fellowship tawp a um a maw, Hmar Christian Fellowship. Pakhat chau um a, chu taka chun kan inkhawm vong. A tu kohran hran um loin. Bangalore khan Hmar ei tam ta am? Ei tam ve tho ta. Ana chu pandemic lei khan veng tieng an hung tawl thup thup a maw, tu tak hin chu kan tam bek ta nawh. Khawpui dang hai ang chun. Like Delhi, Mumbai. Hmar hla hi i ngai ve hlak am? I lo ngai a ni chun chu tu hi am thiem i tih, i Hmar hla sak thiem lai hin i ngaisang deu mi zuk hril pek nawk la. Aw, ka Hmar hla ka ngai hlak. Joshua Buhril thiem ka ti a, ka ngaisang. A takin i hmu ta? Aw, ka hmu ta takin. Kei te takin i mi hmu ta? Aw, oi. Mi hmu nuom naw ni, ka lung a la sen zing, ka lung a la sen zing a ni aw. Nang i buoi thei em? Kei min tum, kei min tum a poi naw, ni raw se, kei ka buoi thei em ai mi hmu nuom naw. Next time for sure. A poi naw, a poi naw, kei min tum ro poi naw. Nakie khan i pa hming mi hung hril rawh ti a. I nu le pa hming hi. Ka nu hming chu Sari Bite a na, chu chun hi ka nu le pa an inṭhe le han kum 3 ka ni khan maw. Ka nu le pa, ka nu bula ka um a. Ana chu i zuk social media, zuk hril ta lang hi lai hin a ṭhen tam tak chun hi an mi hriet khom ka ring a, chu chun ka social media hai le ka personal number hai hin i sap hi hmu hlak an ta, an lo hmu hlak. Aw, zawna ka dong hlak a, kha zawna kha i chu lai chu zuk hril fie ka nuom a, i godfather ka nei a maw, sap, America mi. Chu, tuhin chu ka biological father ni naw a chu, ama chu i ka pa, ka pa. Ka hriet thiem. Kei khom kha tak kha ka hriet chieng naw a. Ei hriet chieng naw kha, indon inla chu ei hriet fiel ding ni awm taka na ei nei fe dan hi. Chu nek hmanin, an dontu kuoma indon loin midang hai kuoma khan ei va indon a. Khang khan eini le eini kha ei lo insukbuoi hlak a nih. Chu lai chu an dik char. Hriet thiem am ka hril. Mi criticize ve a san chu kha lai khan. A ṭha taluo i min don hi maw, hi taka i min don hi a ṭha a san chu mi ṭhen tam takin an mi lo, an ngaidan a lo mak el thei hi lai i hung don hi. Kei a ding chun chu hi ka hung hril dawk ngam naw, ana chu i hung don lei khan mihai in hre ve hai sien la ka nuom a maw. Lai khan. Ka hung hril. An innuom i hril thil inthup a um chu ka ring a ni kei khom. Amiruokchu i direct-a i hung hril ngam chu ka ring bawk si naw. Kha kha question kha an hung indonna chu sawt taluo ta. Ana chu ka lungrila khan a um ngat ngat a, thil dang dang ei hril khawmin ka lungrila hung um nawk pei a, ka leia ka hung indon che na maw. Kei khawm ka hriet chieng naw nih. Hi tu am a na ti kha ka lungrila um ve hlak a nih, ei in-text a tin ka hmu ve zie nih. Ana chu tu am a na ti kha i call-a indon dingin ni awm tak indon chuong loin kha khan kei le kei kha ka lo buoi ngat ngat a kha. Eini hnam fe dan a ni a. Kha lei khan ei thil hriet nuom chu direct-in indon el inla. Hi nuom a, ruol le pai gawpna ei hmang kha a ṭha chu ka ring bek naw. Kha lei khan social media hi ei hmang thiem a ni chun chu i thil hriet chiengna, hmasawnna ding tam tak a um thei a. Social media ei hmang suol a ni chun chu ka hriet ta naw, hma tieng iengtin am ei um pei ding. Chuleiin chun ei, aw, hril rawh. Sorry to cut. I ti angin i thil mi hriet, mi chanchin hriet an nuom dam an lo ni, an nei in chun chu maw. Hienga third person van don hnek khan maw. Hi direct tawpin i indon hai sien a ṭha ni chu a kar chang le chu direct-in indon loin third person through-in an indon a, kha khan thil indik naw maw, mi chanchin ni naw na ba baka thil an hung hril hin, a ngaituhai, a lo hretuhai ta dingin lungna ta um an chu maw, lei khan hi hoi naw. Chu chun hi zuk et sa nawk met lang hi, through paper-a adoption ni loin maw, hi family inhriet po vawng a i inkhat, family inkhat ni tawp ang kan ni chu. I US tieng le hi dinga India tieng pang le. Hi lai zona hi a tam ding ka hriet. Vawizan chu views khawm a ṭha khawp el, kha lei khan thil poimaw deu deu ei hril hai kha a ṭha ding, nang i ta ding khawmin ṭha ngat a, entuhai ta ding khawmin an lo hlawkpui ngei ka ring a. Chu chun vawizana hieng ang hohlimna hun ei buotsaina san chu air hostess tam tak ei um a, ei inhriet po naw a. Chu chun zuk hril, zuk bek lang ka thil hril tum hai ka hril hman. Kha hma lai khan i Hmar nu, Hmar air hostess le pilot ka thaw kha. Thil i umzie neia ka thaw a ni a. A san chu tuhin eini mi naran hai chun chu flight tieng pang kha tu tum chu flight-a ṭhang hai kha ei va hriet naw lei khan. I hi air hostess le pilot tieng ei ti, pilot chu tu hran hung ni ta sien la. Air hostess-a hi i ieng airlines-a um am an na, mi iengzam ei ni ta ti suklangna dinga ei thaw kha ni a. Kha tak khan kim lo tam tak a um a, kha chu i a ṭhen chun nuom naw leia ei suklang naw khawm an ni a. Kha kha hnunga feedback ka hmu kha ṭha ka ti em em a. An mi phone call ka dong nasa ni. I ka airlines-a buoi a, iengtin am ka thaw ding, mi hung hril rawh an ti a, kha kha i video ka upload kha ka zuk en kir a nih. Ieng airlines am i vuongna kha, a vuongna hming kha kan don. Chu chu airlines chu ni hung ti khan an contact list kha ka nei vawng a nih. Hi hi, entirnan, i SpiceJet lo ni, example, i nang chu SpiceJet i na, SpiceJet a hung ti. Kha taka SpiceJet-a ṭhang hai po po kan contact ka list ka nei vawng a, ka zuk thawn a nih. A hnungin an mi hung thawn, ka biek ta, ka problem ka solve ta an hung ti nih. Khang khan a ṭhatna tieng ei hmang chun chu ṭangkai a, ṭangkai a na. Chu chun, nang khawm tuhin air hostess i ni a, in biek thei a ka lawm a. Mi tam takin an hriet naw hai, hriet phana an hung hmang thei a kha education tieng ei hung focus deu a ni lei khan, i nuom a inhawi tina dinga ei thaw a ni naw a. Min hmang ṭangkai sien, min hmang ṭangkai hai sien ei ti leia ei hung huoihawt a na hi program hi. Chuleiin chun a ṭangkai, a hlawkpui, ei hlawkpui ngei khawm ka ring a. Hi chen ei phak hi lawm a um a, darkar 1 a hung tling ta. Inkhat. Chu chun ka hril nawk, ka hril nuom nawk pakhat chu, comment hi ei fimkhur naw thei khawp el a. Tuhin hnam dang dangin an hung en a, live chat hi. Hnam dang dangin an hung en a, kohran hai khawmin an en nasa, kohran pastor hai khawmin an en nasa ni hieng ang live chat hi, live program hi. Chu chun i officers haiin an hung en a, hnam dang inzaum tak tak haiin an en a. eini Hmar sung chauha en ei ni naw leiin comment hi ei fimkhur nuom a um ka ti khawp el a. Previous video hai khawm ni sien la. Kha lei khan, nangni in personal a, in live a chat hai kha, kha chu nangni in personal a nia. Hi tak hi chu comment, common a ei en tlang a ni lei khan, ei thil comment dan a inthokin ei nina an lang a nih ti kha hre inla nuom a um ka ti em em a. Chuleiin chun hieng ang comment hi fimkhur inla. A san chu Hmar hai chu chuong chu, chuong chu ni, min an mi hmusit in nuom naw chun chu comment kha fimkhur inla ka nuom em em a nih. In comment dan a inthokin in nina khan lang a nih aw ti kha ka la hung sap sa a nih. Awle, kha po kha, channel moderator siem rawh i ti hi, kei khawm ka lo ngaituo a. Chu chun tuta live hi kei khawm chi tia inṭan ka nia, phone a inthoka inṭan ka nia, tuhin ieng khat, internet connection hai dam hi, broadband hai dam hi thaw lang, computer hai dam inhmang lang ti chu ngaituona ka nia, chu chu huna chun chu moderator hai khawm ṭha deuha indung ka tum a, chu huna chun chu ei buoi ka ring naw a, tu hria ding chun chu, hienga simple deuha ei thawna, chu chun live, hieng ang live ka thaw theina chu Nelson Khawbung, Sir Nelson Khawbung hin a mi ṭhangpui nasa em em a, live ve ro, live hlak ro a hung ti hlak a. Amiruokchu live hi kan hnik naw a nih bul chun. Voi khat, voi hni, voi thum ka hung thaw khan inhawi ka hung ti deu deu a, a chu a problem kha ka hung hriet deu deu a. Live kha lei khan live hi ka thaw ta dal demo dam ka tia, a sukbuoi muolpho nek chun chu live hi thaw ta dal inla dam ngaituona ka nia. Amiruokchu hmun dang dang mi thiem tak tak hai, en hai ho hlimpuia thu ṭha tak tak hai ngaithlak kha an hawi ka ti bawk si, ṭha ka ti bawk si kha leia live hi la hung sunzawm a na. Sophia IG kha, Sophie Biete a ti a, SOPHIE, BIETE, BIETE, Sophie Biete a ti. Sophia Biete in a sie naw a, Sophie Biete a ti in a sie a. Kha khan Instagram-a khan lo va follow thei a nih. Ti kha ei la zuk hril ni sien. Sophia, hril nuom dam i nei am aw? Ka ending-na dingin. A lan hma chun tel thei hi views chu a la tam khawp el a, 400 a la chung char char a nih. Hung i nuhmei chanpui hai hriet ding damin hung hril la, chu chun pasal hai an nungchang ṭha naw hai siem ṭhat theina ding ti hai dam kha i nuom nuom zuk hril la maw. I inphalam lo khan hung hril zung zung rawh. Zawnin a ti ang deu khan hi live a ni leiin mi tam tak an hung en a ni lei khan comment hai hi kha fimkhur a ṭha. Thil personal deua thil in mi lo indon nuom a ni chun chu hi iengtik lai khawm in mi reach out thei zing a, ka Instagram ID U Zawnin a hung hril ta, hung hril nawn nawk lang, Sophie Biete a khan, khan in mi hung text thei aw. Chu chun hi live-a ka lo ṭawng suol le in ti naw zawng ka lo hril a um chun chu in ngaidamna ka hung ngen. Single or married an tia an hung indon nasa khawp el hi chu. I la single an naw a? Aw. Nunghak a la ni Sophia hi. Sophia Biete hmel ṭha fresh deu. Zuk en khawma angel vuk thlak ei ti ang deu kha a ni ama hi. Fel em em, polite em em a nih. Nakie ta inthoka an hung indon an ta i kum hi. Nuhmei hi kum an hril ngai naw an tia nang te. Aw, hril ka ti, hril ka ring nawh. Kum 22 ka nia, tuhin 98 born, 25th October. Kum 23 ka tling ding tukum. Kum 23 ma. Ka tling ding tukum. A ṭha e. A height hi chu 5.4 a nih. Oh. Feet 5 le inch 4. An mi hung support tu le ka thil hril kha. Ka zuk inphalam deu a maw, a hnungin ka hril zo hnung khan na chu. i thil hril a ṭha hung tia ka lawm e. A skin care-in a hung indontu hi pasal a ni em, a skin care kha chu lo hril zo ta lei khan maw. A kum indon. A kum ka indon zo ta kha ti aw. Nakie khan kan don naw che a, i naupang lai, ti ngei ti i chin lai khan, i mi lo tum, i aim in life, i naupang laia i aim in life mi hril la. A san chu naupang lai aim in life ei nei vong a nih. Amiruokchu ei lien hnungin naupang laia ei aim in life hi ei va phak ta kher ngai naw. Chuleiin chun i naupang laia i thil inhawk zawng mi hril pek la. Ka chin lai inthawkin ka aim in life chu cabin crew kha lo ni ve reng reng a, a dang kha chu ka ṭawng thei phut hlima inthawka ka sunghai kuoma cabin crew ni ka nuom ka ti pek hlak kha. Pathien zarin 12 ka zo khan ka hung hlawtling a. Lawm em. A mak taluo ka chin lai khan maw. A ṭhenin nurse, doctor dam an ti a na chu kei chu ka bau inthawk hin aim in life a dang chu a suok ngai naw reng reng. Cabin crew ti naw chu. A ni ngei chu ti. Lawmpui um khawp el. Lawm e. A seilienna kha hung hril nawk el ta, i seilienna an hung tia. An la hriet nuom ning a ti, hung thar ni awm tak an nih. Ankhazawl ka pieng a, ka pi kuoma ka um a, chu chun ka seilien a, 6 inthawk khan Hmarkhawlien-a ka um char char a. Hmarkhawlien le Ankhazawl. Ka sunghai chu Churachandpur-a. Aw, a ni ding a nih. Mihriem hin thleng dang, an thleng danglam hrat dan ka ti pakhat chu maw. I airlines tieng i hung lut ṭan khan, The Hmar Times hai khan interview an nei che a, kei khawm ka lo en ve ni kha video kha. Kha lai huna i um dan le tuta i um dan in danglam hrat khawp el a, i complexion khawm ni sien, i um dan hai, i ṭawng dan hai. I kha lai hun ngaituo chun tu hin i changkang ta em em a. Hi chungchang hi zuk indon met che ka nuom a, tu hin airlines-a i lo ṭhang an ta. Hi taka hin um dan ding, ṭawng dan ding, manner ti vel hi a hranin training in nei am? Kan course-a khan a um sa, aw, hi passengers hai biek dan ding, i mei ti ding, an lung a sen pha pha le maw, hi ṭawng hmang dan ding ti hai kan inchuk sa, aw. Kha kha poimaw taluo. I Nelson Khawbung ṭawng naran ni loin. Nelson Khawbung hi zuk shout out ei ti. Nelson Khawbung hi eini Hmar laia dinga live streamer hmasa pawl a ni a. Ama hi zinga zana hin Mary John Pi am nunghak am kha chu ka hriet chuong naw, Pi ti ngei ti, hotunu ti lem ei ti. Hotunu Mary John a live pui ding a nih a. Hi takin charity angin a fe ding a nih a. Zan dar 9-a live streaming hi ṭan ding a nih a. Chu Nelson Khawbung hi a channel lo va subscribe ei ta, ama hi a thaw hlawk em em a nih, mi ta dinga malsawmna, a channel hi mi ta dinga malsawmna ṭangkai em em a ni leiin subscribers hi a la nei hlawm. Kei chu direct-in hril ka ti, subscribers hi la nei hlawm taluo, chuleiin chun lo va subscribe ei ti. Vawizan hin mi 400 velin an en a, ruol pakhat sengin in fiel a, in va subscribe chun chu tu hin 6000 a nei a. 10,000, tukum 10,000 a nei naw chun chu inzak a um ding, ama hi live streamer ei sung em em a na. Chuleiin chun hei zuk shout out ni sien. Chu chun Nelson Khawbungin maw Sophia, Aizia i mi live pui thei dim a ti a. Aizia live nekin YouTube-a live pui lem la a ṭha lem awm deu ka ti a. Nang chun chu aw i ti ka ring a. Nelson Khawbung kha an hung live pui, IG nekin YouTube-a dam hin buotsai lem inla ka nuom lem e. Nakie khan eini hnam kan don che a maw, kha laia kan don lo pakhat chu, i hmu dan ka hung indon che a. I hmu dan i hril a ṭha, a ṭha thei em em a nih. Kha kha i hmu dan, tuta mi hi i hmu dan ni loin, iengtin am hi nekin changkang thei ta? I lo view a in, i point of view a inthokin maw. Iengtin am ei hnam hi hi nekin changkang thei lem ei ta ti hi i ngaidan mi hril pek thei ding. Ka ngaidan a ding chun inchawisangtu hi, like, mi lawmhai lawmpui a, mani hnampui, mani hnam chipuihai inchawisang. Hi point pakhatna ding chun ka lungrila lo um char char. I lungrila um ka, oh, i lungrila um ka hung indon che tina chu te maw? Oh. Mak khawp el, i lungrila um tak ka hung indon. Ei hnama hin maw, ti ngei ti, international ti ngei, India pu tienga airlines a ṭhang hi iengzam an um i hriet thei china? Ka hriet thei china chun pahni vel an el thei. Pahni vel maw, ana chu an tam ka ring a maw. An le, hi hi mi tam tak khawmin an hril nasa. Pasal an nei hnung hin air hostess hi ṭhang thei ni naw dam an tia. A ṭhenin pasal an nei hnung khawmin an la ṭhang thei ni ti hi a um nawk thung a. Hi chungchang hi mi hrilfie pek thei chun lawm um naw ta tih. Oh, pasal nei hnung khawmin an la ṭhang thei. Ana chu a process a um a maw. Tu dam hin pasal i lo nei, i lo inrai hin chun chu leave kha 1 year, 6 months vel peng an ti che a ti ro. Kha taka inthok kha, kha hnunga khan training kha a phut a tharin thaw nawk i ta khan i vung thei nawk ding. Chu umzie chu pasal nei hnung, nau nei hnung khawmin la thawk thei. Chu chun lawm. A ṭhen, a bikin international tienga mihai hi pasal an nei chun chu an ṭhang thei ta naw dam an tia maw. Ka lo buoi ve. Ka ṭhang ding khawm ni chuong lo, ka lo buoi ve rak rak a ni chu kan voi, ka lo invoi hai hi mak thei khawp el. Aw le, suk tawp hnai ding ni ta sien la, Sophia, vawizana ka live pui hi ka lawm khawp el a, ama hi a buoi a, ka biekna lem chu sawt ta, amiruokchu kha nakie tai ti training a nei chungchang vela khan hun a nei naw em em a, amiruokchu vawizan hin hun a mi siem pek hi ka lawm a. Kei khawm ka don hai, ka donna hai ṭha deuin a mi answer pek leiin ka lawm em em a, chu chun inhlawkpui ngei khawm ka ring a. Kei khawm ka hriet naw hai hriet sap nan ka hmang a, ka lawm em em a nih. Mizoram tienga inthok khawmin views a ṭha khawp el, lawm a um. Ei ṭawng hre naw hai khawm maw, an lo en ve hlak a nih live stream hi. Ka lawm nan sang khawp el. Chu chun i nang khawm hi ti naw kei ti, i taka viewers hai aiin i hmel ṭhat zie kha an hung hril char char a, ka highlight naw a chu i hmel ṭhat zie kha i hriet thei dan dingin i hmel ṭha an ti che ni, lawm um khawp el. Chu chun Sophia Bite kha, Sophia Bite hin Instagram-a khan a live hlak a. In la follow naw ni chun chu lo va follow inla, Sophie Bite. Sophia ni loin Sophie Bite ti khan zuk type inla, kha khan lo va follow inla. Inzawna question in nei hai kha a live pha le khan lo van don el inla, chuongchun ṭha taka ti, tuta ei live a rukin chu in question hai kha chu privacy thil a tam lei khan ei hung suklang naw ni sien la. Instagram tieng khan lo van sawn dingin ei hung inngen. Rosen, aw le, suk tawp ta ding a na maw, Sophia, lawmthu hrilna dam, viewers hai kuoma dam, so, lawmthu hril dam i nuom chun chuong hril la, chu chun ei suk tawp el ding ni sien la maw. Viewers hai ta ding lawmthu hrilna. Phut taka dingin i chunga lawmthu kan hril nuom a. Hi ngang i mi live pui leiin ka lawm em em a. Chun i viewers hai hi live loa i zawna hai in min dawn a, i inkhing lo tak taka ka hung hril hai in mi lo ngai pek a. Ka lawm em em a, in chunga lawmthu ka hung hril ni sien la. Chu chun i personal thil a ni naw le, i thil hriet nuom dam, airline chungchang dam hriet nuom dam in nei ni chun chu, iengtik lai khawm in mi reach out thei ran aw. Lawm a um. Indawn nuom in nei chun chu lo va private el dingin ei hung ngen a nih, a number hi ka nei naw a, a number hi chu ka pek thei naw cheu a nih, chuleiin chun a Instagram kha lo va follow inla, chu taka chun lo va text el ro. Lawmin um e. Chun zuk hril nawk ei tih. Zan nawk Nelson Khawbung channel tieng en sawn seng ding a nih aw. Dar 9. Kei khawm i zan nawka hla saktu ding hi hotunu Mary John hi thiem ka ti khawp el a, hai ri hai a. A hla sak hai lem kha chu zinga zanin hung sak sien ka nuom khawp el, hla sak a thiem bawk, a rawl hi nal bawk. Thiem ka ti khawp el, chuleiin chun Nelson Khawbung channel tieng zinga zan chu en sawn tawl ding ni raw se. Chun zuk highlight zawk lang pakhat, i October project a dingin pakhat discussion, live discussion project ei huihawt a. Live discussion a hin, i ei nunghak hai, nunghak hai iemani zat i doctorate degree nei ngat, PhD degree inhlan thar hai iemani zat an um a. Khang hai kha tuhin discussion a fe mek a nih, in preparation a fe mek a. Hi takin topic khawm ṭang sa vawng a nih a. Amiruokchu iengtin am thaw dan ding ti hai kha la suktlung a ni naw leiin October thla a project ding pakhat ka hung shout out ni raw se, an hawi ding a nih. Zani khan Google Meet kan nei a. An var tawl khawp el a, lekha an thiem tawl bawk, PhD vawng an nih a, maw iemani zat an ni naw, nunghak vawng. Kei khawm MPhil in chu kan sawn hiel a nih, an thiem thei khawp el, ngainuom a um han gawp hai. Chuleiin chun October thla chu inhawi hle dingin ei beisei a nih. Program chi dang dang ei hung huihawt nawk pei ding a ni leiin mi lo en pek pei dingin ka hung ngen cheu a nih. Aw le, in renga chunga lawmthu ka hril kha chen khan ei suktawp ding ni sien la, bula inthoka tawp chen in lo en ti ka hriet leiin ka lawm em em, comment hai khawm ka ṭha thei taluo, hung comment nawk pei ro, ka lawm e, mangṭha ro, bye bye. In rengin mangṭha.